Padahal binèna ènyamaè Burhan. Dhi-budhina bhâi temmo bân sè binè'. Par-pantar ka jeddhing HP-na monyè, pas tolèsanna Burhan. San èangka' pas teppa' ka rèng binè'. Abbâ, ma' bâdâ rèng binè' anyama Burhan. Dhi-budhina ceremmet sè binè'. Pas lakè ngoca', "Ghâbâyyaghi kopi, ghâbây dhibi'." Ternyata bân binèna è dâpor la ètolès sè cem-macem. Sè ghulâ ètolès sè bujâ, garam. Sè bujâ ètolès sè ghulâ. Adâ' aghâbây kopi pas teppa' ka bujâ. San ènom angoca'. Angoca' ka sè binè', "Ta' ghenna kakè jârèya." "Arapa?" "Ma' pas bujâ ètolès sè ghulâ." "Iyâ, sapa sè ngajhâri? Jhâ' makè bâ'na ngajhâri kèya." "Madâ' remma." Dhu jhâ' binèna bâ'na nyamaè Burhan neng HP-na. Iyâ, ta' arapa, dhu arapa. Mon ghun abinè duwâ', arapa, ta' arapa, jhâ' mangkana jhâ' ca'-proca' ka rèng abinè duwâ'. Aram padâ terro kabbhi. Makè sè neggu' mik padâ terro, kèng ta' bisa. Para rabu sè bhâdhân. Ènyamaè Burhan. Orèng binè' mèyan, rèng binè' sanèka, Pak. Rèng binè' nèka sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Baru lah, rame lah, rame. Aduh, akopa', akopa'. Herah.